Da ni wedi bod yn gwyl dinefwr. Gwyl llenyddiaeth. Oedd i ddan ydw? Oedd. Digon o bethau gwahanol. Rhaglen. Oedd yna digon o bethau gwahanol, dim just darllen a bod pobl yn darllen, ond bethau gwahanol, ond da ni yma i darllen. Deud am llyfrau. Da ni wedi bod yn darllen, dwi wedi darllen Bwys Dwylo da Boganod, gan manon Steffan Ross, oedd hi yn y gwyl llenyddiaeth. Gan manon Steffan Ross, blasu. Wel, dwi eisiau deitha chi, os ydych chi eisiau darllen hwn, cewch digon o dwylo, digon o amser eich dwylo, dim dwylo ar amser. Oherwydd, wel mae'n neis hefyd, i jyst cael bach amser, dechrau darllen, a dyn, chwe beth fi'n ffeindio, oedd ti'n darllen penod, a dyn, o fi'n gorau mynd i gysgu, a dyn, o, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Chi weithiau, mae'r stori yn mynd i lawr, a wedyn mae'n rhywbeth i godech chi fyny eto, ac dwi eisiau gweld hwnna dda. Llyfr i blant ydi o, ond saedolion yn gallu darllen o, so ti chi darllen o hefyd. Dwi'n siŵr os dwi'n licio Bwys Dwylo da Boganod. Ydy'n stori sy'n godi ofn ar chi? Rhai partio. A ti'n licio'r cymeriadau? O'n Tom, Howell a Hilda. Cymeriadau yma, maen nhw'n deffro yn y bora a mae'r byd yn llawn Bwys Dwylo da Boganod. Ac maen nhw'n di allan i trachu nhw, ond ydyn nhw'n trachu nhw neu ydyn nhw ddim. Darllen nhw chi ffeindio allan. Sut oedd ti'n disgwyl i manon Steffan Ross edrych? Mae'n edrych fel ta Hilda. Efo gwallt bwsi coch. Doedd Howell ddim yn redwr da iawn yn yr ysgol. Yn wir, byddai'n ymysg yr olaf mewn cystadlaethau traws gwlad. Ond rwan, teimloedd ei egni'n llenwi goesau a gwybiodd o stryd i stryd yn chwilio am y nicobwbi. Roedd na deimlad anghyfarwydd yn ffrwydro neu fol. Dicter, sut y medrai hen fwysfil na wneud ffasiwn beth i Hilda? A hithau ond yn trio helpu cath fach ddiniwed. Si wynhau hwn yn ofnadwy. Yr unig beth oedd yn gwneud i fi fod eisiau bita. Achos mae yna reset ar ddechrau bob penod. Fatha pwdin siwat. Pwdin barlus, nes i roi cynnig ar y pwdin barlus a nes i ddim llwyddo. Oedd yn edrych mwy am bod yn dod o Bwys Dwylo da Boganod nac o blasu. Ond mae'r plot yn gry iawn a pentra sy'n yma gwahanol gymeriadau a mae penodau gwahanol wedi cael ei sgwennu gan gymeriadau gwahanol a ydych chi'n gweld sut maen nhw'n plethu. Mae'r llyfr yn agor efo Jonathan yn rhaid llyfr i'w fam sy'n 80 yn y flwyddyn 2010 ac ydy'n sgwennwch eich hunan gofiant. Ydy hi'n gallu cofio gymaint yna trwy eiriau, ond trwy flas gwahanol bethau. Mae'n sgwennu'n synhwyrus iawn. Ac da chi'n gallu mynd i mewn. O'n i yn y pentre yma lle ac eisiau gwybod y berthynas gwahanol rhwng y gwahanol bobl. Dim pawb yn neis, yna rhai perthynas rhwng rhai bobl yn ddigon anifedd. Ac yn enwedig perthynas Peggy a'n ham oedd hi wedi bod trwy lot. Ond dyna be ni'n mwynhau mynd dan groen y cymeriadau yma a dod i nabod y pentre. Ond na llyfr, pan blasu, dach chi'n llyfr cwcio do, ond ti'n llyfr cwcio? Hoffder Peggy o goginio a dyna sut mae hi'n dangos i chariad at gwahanol bobl. Mae'n rhywun o Peggy yn sôn yma. O ie. Gwyliais wrth iddi goginio'n dawel, ei llygaid yn canolbwyntio ar ei chynhwysion. Roedd tisw o flodau gwyllt mewn cwpan ar y bwr, a sgons ffres yn oeri ar yr ochr. Roedd hi wedi goleuo'r lampau oel, ac roedd y diwrnod braf y tu allan wedi pylu yn las tywyll melwydaidd, a'r lleiad lliw caws yn syllu'n gegrwth arna i drwy'r ffenest.
Drychwch be nes i chi, medda Peggy gyda Gwen, a chodi bowlen wen i'm dwylo. Pwdin barlus. Yn union fel yr arferau mam i wneud o, yn hufan meddal a barlus tewion. Roedd hi wedi rhoi llond llwy o jam ynddo hefyd, yn belen weidlyd yn ei ganol. Mae'n rhaid i bod hi wedi wneud o yn y bore, a'i fod o wedi bod yn araf goginio ar y stof drwy'r dydd, heb yn wybod i mi. Cododd Peggy'r llwy o'r bowlen, a thacluso'r pwdin yn bryn bach o hufen trwchus, a gwawr y jam yn rydban drwyddo. Chwthodd y merch ar y stem a godau o'r llwy, cyn ei chyfeirio at fy ngheg, a gorais fy ngwymlaen awchus. Roedd o'n art teithiol o hyfryd, yn bob dim a fy'n flasus i mi, yn bob dim roeddwn i wedi golli. Roedd y pwdin hifennog a greodd fy merch i mi yn fwy miniog o feddal nag unrhyw blat a cholwyd. Wel, yn rhyfan iawn bod ni'n dweud i'r llyfr, hori gysio hwn gan present gan ffrind fi, ag... Nes i hwnna, roedd o fi licio'r clawr a bo fi licio bara. Nes i ddechrau darllen Bwysfilod y Ganod, ond oedd o'n godi tipyn bach o ofn yna. Wedyn nes i adael i dad darllen hwn efo ti. Ac oedd hwn awyrgylch, wel, oedd y clawr yn gwbl wahanol a do, nes i fwynhau hwn lot mwy. A dwi ddim wedi mynd yn ôl at Bwysfilod y Ganod achos... Be dwi'n pwyntio allan? Nas ti ddim hyn o gyrraedd y part efo'r monster hyn oedd? Na, ond oedd yna naws anghynas yn y tudalennau cynnar. Nes i ddim mwynhau, o dwi'n wedi mynd yn ôl at efo chwaith. Felly di darllen hwn ddim wedi godi awydd ond fi mynd yn ôl at Bwysfilod y Ganod.